From Thai Theatre Foundation, this is Spotlight. On this podcast, we talk to a Thai theater artist and their experience in America, the struggle, the joy, the whole journey, and fun stories along the way. I'm Mo Rodvanich, แต่ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกเราว่าแตงโม or Miss Watermelon. Today, our first guest is a New York-based comedian, actor, and dancer, originally from Bangkok, Thailand. พี่สายสมบูรณ์ค่ะสวัสดีครับ Hi everyone. Thanks so much for having me here คุณแตงโมตื่นเต้น พอดแคสต์แรกเป็นแบบว่า first guest ever นะคะ honor มากครับรู้สึกดีใจมากๆเลยที่เป็นพี่สายนะเราแบบว่าเดี๋ยวเราจะบอกความลับทีหลังว่าทำไมเราแบบว่าเลือกพี่สายเป็น guest คนแรกแต่ว่า okay let's start with our first question I just really want to know I know พี่สาย first time maybe like 3 years ago from Thai Theater Network and I never really talked to you about your story what brought you to the US and what kept you here.Yeah, I'll try to be concise because I can พูดมาก and I can be a chatty Cathy. So คือจริงๆตอนแรกเนี่ยก็คือเรียนมัธยมที่กรุงเทพเรียนโรงเรียนนานาชาติแล้วก็I went to international school and I just always knew that I wanted to come to the US ก็เลยแบบตอนช่วงนั้นก็สมัครว่าจะติดที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยใช่ไหมก็ช่วงนั้นก็ปี99-2000แล้วก็ตอนนั้นก็แบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าถ้าไม่ได้ทุนไม่มีทางที่จะเรียนที่อเมริกาได้ so I was like okay let me apply to a bunch of colleges and then I got into a liberal arts college ที่เรียกว่า Franklin and Marshall ที่ Pennsylvania แล้วเขาก็ให้ทุนแล้วก็ได้ทุนแล้วก็บอกโอเคต้องไปให้ได้ soในที่สุดก็เลยมาอเมริกาแล้วก็ตอนนี้ก็ปีที่21แล้วอยู่ที่อเมริกาเนี่ยโอ้ยสุดยอด so for 21 years so what about it that kept you here make you stay for so long I feel like I always knew that I wanted to come to the US คือรู้สึกว่าแบบเราเป็นตัวของตัวเองได้ที่นี่ right like coming and just being on your own being independent doing whatever you want มันเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นแบบเป็นแรงบันดาลใจตั้งแต่เป็นเด็กที่เมืองไทย right ว่า I identify as a cisgender gay man and I knew that I wanted to experience everything as much as I could here ก็เลยแบบว่าหลังจากจบมหาวิทยาลัยแล้วจบตรีแล้วก็แบบว่าโอเคได้งานทำที่โรงละคร like โรงละครเล็กๆน้อยๆที่ Lancaster Pennsylvania called the Fulton Opera ก็ได้แสดงบ้างได้อยู่ใน ensemble แล้วก็แบบหลงรักตกรักกับตรงนี้มากเลยแล้วก็ชอบมากก็เลยแบบว่าโอเคอยู่ต่อแล้วก็ได้ทำงานที่ admissions ที่ University of Pennsylvania ก็ได้ทำงานเป็น admissions officer and thenเรื่องวีซ่า right is a real thing for international people like me ใช่ไหมอยู่ก็เข้าใจเต็มที่ so ตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอ๊ยเราจะอยู่ต่อได้ไงเนี่ยก็เลยไปสมัครที่ UPenn แล้วก็ได้งานเป็น admissions officer โอเคก็ได้ H1B ใช่ไหมได้ H1B visa ก็ทำงาน like working at the university traveling all around the country reading applications ได้ประสบการณ์ในการทำงานในมหาวิทยาลัยใช่ไหมซึ่งก็เป็น H1B นี้ใช่ที่เป็น green card สำหรับคนที่ได้งานในบริษัทอะไรอย่างนี้ปะไม่ใช่ H1B คือ work visa โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับ immigration เข้าใจไหมคือyouจะต้อง you have to prove that like out of all the people that interview for this job no one can do what you do ซึ่งไม่จริง so I แบบได้งานนี้ก็แบบได้วีซ่ามารู้สึกแบบโชคดีมากเลยอ่ะ so then I stayedแล้วก็วีซ่ามัน3 ปี so ตอนนั้นก็แบบโอ๊ยตายแล้วจะทำยังไงดี so then I switched careers 100% 180 degrees ก็เลยไปเรียนปริญญาโท MFA Master of Fine Arts in Dance ที่ Ohio State ก็เปลี่ยนเป็น student อีกแล้วใช่ไหมก็แบบเปลี่ยน career ทั้งหมดเลยแต่สินใจโอเคได้แสดงที่ฟิลาเดลเฟียแบบตอนนั้นก็แสดงแบบ community theater อะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสมากใช่ไหม and then I fell in love with it again and I said maybe I should do this at 100% maybe I should do this full time ใช่ไหม maybe เราควรจะกลับไปเรียนต่อแล้วก็แบบไปสะสมแบบประสบการณ์แบบเทคนิคไปเรียนแบบเต็มที่ก็เลยย้ายไปจากฟิลาเดลเฟียไปโอไฮโอไปอยู่ที่นั่น3 ปีแล้วก็แบบ dance ทุกวันละ 7-8 ชั่วโมง singing acting ทุกอย่างแบบเต็มที่ wow ใช่ พี่สาย so what's the turning point what makes you being like okay let me dance 7 hours a day let me choose this path like what is it That's a really good question. I think what happened was when I was working in admissions
right? When you're working in college admissions, you are changing people's lives. You're making dreams come true for the students that are applying to colleges. แล้วช่วงนั้นน่ะก็แบบอายุประมาณ23 24 25 26ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวฉันต้องเปลี่ยนชีวิตของตัวเองด้วยนะ like I have to do something for myself ด้วยอ่ะครับ you know I'm sitting here making a difference in people's lives แต่ว่าตัวเราเองก็รู้สึกขังๆอยู่ใช่ไหมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคตอนนี้เราก็ยังแบบ you know เราก็ยังเต้นได้เราก็ยัง singing ได้อะไรเงี้ย so like if I don't do this now I will never do it and then I just แบบ regret ตลอดชีวิต so ตัดสินใจว่าโอเคนี่คือ turning point กลับไปเรียนต่อดีกว่าหุยสุดยอด I'm so impressed. I mean, like, oh my God, you know, it stems from changing lives. This is so good. Okay. So Pisai, I met you like, you know, several years ago, and just from knowing you, like meeting you at a restaurant, I know you move so well, you know. And I was just like, I at first I had no idea you're a dancer, But then I heard from a little bird that you have done this project that I was such a big fan, which the project is called Sleep No More. ใช่ Sleep No More กรีดดังโดนตัดหรือเปล่าโอเคเอาเป็นว่าเรื่อง Sleep No More เนี่ยเคยพูดไปบางทีเพื่อนที่ไทยไม่รู้จักor even some friends over here still don't know what Sleep No More is. So let me, you know, explain a little bit.Yes. So for listeners who have never heard of Sleep No More, Sleep No More is an immersive reimagining of of Macbeth, a Shakespeare's play, you know, in 1930s 5-story hotel/warehouse where the audience would get a 360-degree sensory experience through interactive performances. Was I right, ค่ะพี่สาย 100%. That was great. That was a really good description of it. And what I would add to that is that if you're an audience member, you show up and you are given a mask. And you're given a mask to walk around so that you are anonymous. แล้วก็นักแสดงก็จะแบบเต้นแล้วก็ you know มีฉากมีอะไรมากมาย and they would do it and you would know who the actors were because obviously they would not be wearing the masks. So this was a major breakthrough in American theater ในปี 2011นะคือตอนแรกมันใช่แล้วตอนแรกมันเปิดที่บอสตันแล้วจริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยคือ one summer when I was in graduate school I was doing a summer internship with a city company ซึ่งเกี่ยวข้องกับแอนโบการ์ดที่เก่งมากเลยนี้ and like is the director of the city company ที่ based in New York นะแล้วก็ไปเจอเพื่อนคนหนึ่งที่เพื่อนคนเนี้ยเขาชื่อ Rob แล้วเขาก็อยู่ใน original cast ของ Sleep No More นะแล้วก็ได้ไปดูเขาตอนมันเพิ่งเปิดที่นิวยอร์กตอนมันเพิ่งเปิดที่นิวยอร์กนี่ it was like nobody knew about it. It was a secret show, you know, like the literati, you know, like the high soul of New York knew about it. And the theater people were like dying to go to see the show because they just heard it from like through word of mouth ใช่ไหมวันนี้ต้องไปดูให้ได้นะแบบมันดีมากแล้วมัน immersive คือแบบว่าอยู่จะเดินไปเดินมาแล้วอยู่รู้สึกว่าอยู่ในโลกนี้เลยอยู่ like โลก 1930s film noir, you know, Macbeth. And then as a performer, it was amazing. เพราะว่าอยู่ก็ได้แสดงในฉากที่แบบอลังการมาก right? Whether it's in a ballroom or in a teeny tiny tailor's office. เพราะว่าพี่สายตอนนั้นเล่นเป็น swing. And when you're a swing in theater, it means you play lots of different roles. So I would show up to work. Actually, for me, in my opinion, I think swing is like the hardest position. Because you got to remember like tracks of like 8 people. Yes. ใช่ And so I would show up to work not knowing who I was going to go on as, you know, and they would say, okay, so you're going in as this character. แล้วyouก็ต้องแบบ okay จำให้ได้แล้วก็ดูในหนังสือว่า okay ว่า like okay where am I going, who am I interacting with, and if you have scenes with other people then you would work with them, you know, you'd practice ใช่ไหมso it was very exhilarating มันสนุกมากแบบสนุก in a way that was just like so unique and so special for that time. And you just applied and then auditioned and then got it? Actually, the great story is I auditioned for everything ตอนย้ายมานิวยอร์กครั้งแรกนะคือรู้สึกว่าโอเคเรา28 29แล้ว and I have to catch up with everyone ใช่ไหม because a lot of the people I was auditioning with more were like จบ NYU จบ Fordham จบแบบ you know แบบอะไร University of Michigan Musical Theater like หนุ่มๆสาวๆ and then like early 20s
you know แบบแก่ๆเข้ามาพยายามที่จะสู้เด็กพวกเนี้ย right and I was like oh my god there's no way so I actually went to this audition and my friend who was in the show was like you just go have fun now what we have to understand is like when you're auditioning for musical theater in my experience it's very cookie cutter you go in if you're a dancer นะ you learn the choreography you แสดง the choreography แล้วก็จบแค่นั้นใช่ไหมแต่ว่า training ของทรายนี่คือ modern dance it was very modern dance very organic very improvisational so like ตอนที่ไป audition สำหรับ Sleep No More เนี่ย the first thing they asked us to do is walk across the stage แค่นั้นใช่เก๋ว่ะโอ๊ยตายต่อแค่นี้แล้วเราก็แบบเอ้า like walk like a นางงาม or walk like a model or walk like a what right แล้วเขาก็คัดค่อยๆไปโอเคเดินอีกครั้งหนึ่งโอเคเดิน as if you are really late for the most important appointment of your life okayเดิน right walk as if you just found out that your partner died okay walk อะไรอย่างเงี้ยคือแบบสะเทือนใจมาก you know but I just felt this inner อะใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกโอเคเราทำได้เพราะว่านี่ก็เป็นรู้สึกว่ามันเป็นออร์แกนิกมากในที่สุดเขาก็จ้างเรา and I was in the first cast of Swing ใช่สนุกจังเลยอ่ะคือพอดแคสต์มันไม่เห็นหน้านะแต่ในซูมตอนนี้อีหันหน้าแบบว่าน้ำตาปริมคือแบบดูสนุกจังเลยอ่ะใช่สนุกมากรู้สึกโชคดีมากเลยอ่ะ because like who has one job in New York as a performer ใช่ไหมแล้วตอนนั้น I was like I have one job I'm a dancer and I can actually make a living in New York เป็นไปได้ไงรู้สึกโชคดีมากแบบ privilege มากตรงนี้ใช่ yeah so how long were you doing Sleep No More yeah I did it for I would say 2.5 years on and off นะเพราะว่ามันจริงๆมันมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่ามันมีคนอื่นคนเก่าจะกลับมา they had to reshuffle the cast and then they said you know so there's no room for you anymore and I said okay ไม่เป็นไรได้ประสบการณ์แล้วรู้สึกโชคดีมากขอบคุณมาก right and then I was like okay ฉันอยู่นิวยอร์กแล้วฉันจะไปหาเอเจนต์ฉันจะไปหา representation โอเคเราก็ไปได้มา in this time ใช่ไหม and then in my second to last week they เขากลับมา and they're like so someone else is leaving so we actually need you to stay so then I saidกรุณารอสักครู่ครับ and then I talked to my agent and I had my agent call and negotiate ให้ได้เงินมากขึ้นเพราะว่า yeah because I was like นี่ไงใช่ไหมอยู่พยายามที่จะไล่เราออกแต่ว่า I ก็ถือโอกาสอะ right like I took the opportunity at this time to be like okay let me go and do the things that I need to do because I'm going to still try to audition and still try to get representation for other things so then that's why I ended up staying for another year you know what it's only fair Hi. Okay, you know what? Because I'm so nerdy about this, I actually have more questions. So, do you remember what was the first role that you did in Sleep? Yes, I do. I played the role of the speakeasy bartender. Nah. Oh. So. Okay, one thing. Okay, I just feel like maybe we didn't say it like right at the beginning. It was my fault, but nobody's speaking, right? In Sleep That's right. No More. ถูกต้อง Nobody's speaking. Yeah. Right. It is just all dance. So you have to have major training, you know, as a dancer. เราก็แบบจำได้ว่า you know ครั้งแบบ rehearsal วันแรก I'm looking around and I'm seeing all these dancers. And I'm like, oh my god แต่ละคนแบบเก่งมาก you know, and then like as I get to know them ใช่ไหมพวกนี้ก็แบบจบโรงเรียนแบบ Juilliard แบบ Tisch NYU แบบโรงเรียนแบบแดนซ์ที่ดีมากเลยแล้วก็after a while I was like you know what I'm just as good as they are so there's no reason for me to like รู้สึกน้อยใจหรือว่ากลัวใช่ป่ะ like there's no like imposter syndrome ตรงนี้เลย I was like but I'm in the cast and I'm bringing in my skill set so that's something that I was always really like grateful for that Sleep No More chose me อ่ะใช่ป่ะแบบ from like walking on stage like 10-15 times you know เป็นพอดแคสต์ฉันไม่กล้า snap นิ้วเลยเดี๋ยวเสียงดัง เดี๋ยวโดนตัดฉันไม่กล้ากรี๊ดไม่กล้าทำอะไรสักอย่างไม่มีรีแอคชั่นมูฟอย่างเดียวขยับตัวเป็นแมงกระพุนอยู่หน้าจอใช่โอเคแต่โอเคเสร็จปุ๊บยังอยากรู้อีก
คือตอนนั้นอะเราไปดูสลิปโนมอลครั้งแรกเราก็แบบอุ้ยตื่นเต้นมากถูกปะแล้วก็แบบอุ้ยใส่หน้ากากอะไรเงี้ยตื่นเต้นแล้วก็คือมันก็เล่นลูปเนอะมันก็เล่นวนใช่ไหมคือถ้าเราอยู่ yeah if you go in there at 5 whatever and then you know the whole thing run once and then you can keep staying for the next round so you can actually watch this you know show for like 5 times if you're like just gonna be in there, right? Because there's so many little rooms, so many little knick-knack like that you haven't found, right? So I remember one time I was decided to follow a character. Because in a scene, right, and they're like, boom, something happened, and then the guy died, and then the girl left and walked away, and I'm like, oh, where did she go? So I was like following her, and then there's something happened because she doesn't want me to follow her. So I was wondering, have you ever, you know, have an experience that like something unexpected happened, you gotta do something that like, you know, yeah, you know what I mean. Answer me. Yeah. แน่นอน. So as you said earlier, right? There's no talking in the show at all. ใช่ปะ And so when there is talking, it's an extremely special moment. นะคืออยู่ก็แบบอยู่ก็ตามแต่ละ character ก็ได้ทั้ง3ชั่วโมงเลย โดยไม่ได้ยินใครพูดอะไรเลย right? But then you could be in a certain place at a certain time. แล้วอาจจะมี character คนหนึ่งที่แบบว่าทำหน้านิดหนึ่งทำตา and like we're trained to use our eyes แล้วก็แบบ you know you reach out with your hand and you bring someone and there's a special room there's many special rooms but there's this usually in a scene and then you like you bring in this audience member and then you ปิดประตูแล้วก็ล็อกประตูใช่ไหม I know it sounds you kind did of that? crazy You're that guy? We all do it. Oh, okay. We all do it. So then here's the awesome part is each character has their own special script. So we actually have a script from Macbeth. And it's really special because, you know, the audience member has walked around for like 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง ใช่ไหม They haven't heard anyone speak and then all of a sudden you go back, you take off the mask and it's a moment. And then usually the person whose mask is taken off is like, you know, because it's a major moment. Oh my God. ใช่ไหม Very intimate. And then you say something, and then there's usually something else that happens. There's like a gift or a note or something. Like it's very. It can be very emotional. I've actually had people come in and they start crying. You know, so like you have this moment with them, and that's why it's so immersive. They scare you, right? They didn't cry because they scare you. I hope not. No, I hope not. Yeah, I'll share one quick story. Is that you know เวลาอยู่เป็นนักแสดงในเรื่องซีนโนมอร์เนี่ยอยู่ก็ไม่รู้ว่าใครมันใช่ไหม So everyone has a mask on แล้วก็มีวันหนึ่งอ่ะ I was playing another character I was playing the role called the taxidermist นะ and I saw this audience member and I went up to him and I invited him and he was the only person in that area so I was like, yeah why not you know so I pulled him in and I took off his mask แล้วก็มามองหน้าเขาแล้วแบบเอ๊ะทำไมหน้าตาคุ้นๆวะเนี่ยแบบเอ๊ะรู้จักมาจากที่ไหนเนี่ยปรากฏว่า it was Leonardo DiCaprio ซึ่งแบบในเวลาในวินาทีนั้นเราก็ต้องแบบใช่ไหมเราต้องมีสติใช่ไหมเราต้องแบบ keep เขาเรียกว่าอะไรนะ keep calm and carry on ใช่ไหม even though รู้ว่าคนนี้คือแบบ Leonardo DiCaprio แบบ major Hollywood star แล้ว he ก็อินมาก he ก็แบบมองแบบ okay what's coming next you know and then like I have a whole monologue อ่ะเข้าใจป่ะ I had a whole monologue to deliver to Leonardo DiCaprio and I was like oh my god and I go you know so then he went you know after I closed the door แล้วแบบตื่นเต้นมากหัวใจแบบเต้นแบบแรงๆมากเลยอ่ะ You picked the right person แน่นอน and then of course we saw him later because Sleep No More also has a bar you know at the end of the show so he ก็นั่งชิลกับเพื่อนๆเขา and I saw him I was like oh my gosh I can't believe I gave him a scene you know so they were always like มีเรื่องตื่นเต้นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเลยอ่ะ Sleep No More พี่สาย this is so special this is so nice yeah it was really cool สนุกมากโอเคอ่ะไปต่อ คุยเรื่อง Sleep No More ประมาณ40นาทีแล้วโอเค actually talking about you know I feel like this time like I use this time to like dissect พี่สายlike oh the first time I see him it's this and this and this and then I get to know to the bottom of it so actually
พี่ทรายเป็นคนตลกมากเลยนะหนูเจอครั้งแรกฟังคุยกัน energy 5แบบโอ๊ยตลกจังเลยพี่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเว้ยจนกระทั่งเฮ้ยเนี่ยพี่ทรายเล่น Sleep No More เฮ้ยสัมภาษณ์เลยเสร็จปุ๊บไปเซิร์ชหาก่อนเซิร์ชทรายสมบูรณ์ไหนทำอะไรบ้างไม่ตายละแล้วคนพบอะไรคะพี่ทรายเป็นคอมเมเดี้เหรอวะเฮ้ยตื่นเต้นเอ้ยเมื่อไหร่ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงอะไรโอ้ยดนใจจริงๆนะคือพูดตรงๆอยากเป็นคอมเมดี้มาตั้งแต่อยู่มัธยมคืออยากเป็นมากแต่ไม่กล้าแล้วไปเต้นอยู่วันละ8 ชั่วโมงก็เลยไม่ได้เล่าเรื่องตลกเลยใช่มันไม่มีเวลาไงสลีปโนมอก็ห้ามพูดอีกห้ามพูดใช่ไหมใช่ก็ yeah I you know I grew up watching like you know all these people right Ellen DeGeneres and Russell Peters and Margaret Cho แบบชอบ Margaret Cho มากสมัยแบบอยู่มัธยมที่กรุงเทพแบบดูใน YouTube แบบฟัง you know CD อะไรอย่างเงี้ยคือชอบเพราะมันรู้สึกแบบมันสนุกแล้วก็มันเป็น story อ่ะ you know like it's your own personal experience ใช่ไหมก็เลยมันก็มีช่วงที่แบบโอเค you know like I'm now I have a job in education ใช่ไหมทำงานเป็น counselor อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกโอเคมันก็เป็น job ที่ถาวรแต่ว่าเริ่มคิดถึงการแสดงเพราะตอนนั้นก่อนหน้าก็แบบแสดงแบบ The King and I Sleep No More อะไรมากมายเต็มที่ and I was just like I miss performing in a way that is really meaningful เพราะว่าพูดตรงๆนะ even though I feel like I did the right things you know I'm doing the quote did the right things like I joined Actors Equity I did all the regional productions of The King and I wasn't happy like ไม่แฮปปี้เลยอ่ะแล้วก็แบบเกือบได้ Broadway ใช่ไหมเพราะมันมีช่วงนึงที่ King and I มันจะมา Broadway แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้คือเป็น this is like my time you know this is my chance แล้วในที่สุดอ่ะเอเจนต์ก็บอกว่าเนี่ย we got the feedback from the show from the Lincoln Center show นะว่า you are not the right look ฟังอย่างนี้ก็รู้สึกใช่คือแบบ I was angry I was น้อยใจ I was furious because I was like you're telling me that I don't have the look for the show that takes place in my country คือมัน like the dissonance like เป็นไปได้ไงใช่ไหม right and that was the big turning point for me นะเพราะรู้สึกว่า okay if you're saying that I don't have the look to be in a show that takes place in the country where I'm from that I'm proud to be from พูดภาษาได้เขียนได้อ่านได้แบบเติบโตที่นั่นอะไรเงี้ยwhere am I supposed to go in theater what am I supposed to do ใช่ไหมเพราะว่า as we know theater is still extremely racist right and segregated and stereotyped and agent ของทรายก็แบบyou know ส่งไปแฮมิลตันแบบบางครั้งแต่ว่าส่วนมากจะส่งไป King and I like all these damn regional shows King and I was like I can't do this anymore you know ก็เลยแบบว่าโอเคมันมีอะไรที่เราคิดถึงการแสดงก็เลยแบบไป open mic บ้าง stand up comedy รู้สึกว่าไม่รู้นะมันอธิบายไม่ค่อยได้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรสักอย่างแบบในวิญญาณในแบบใน essence ของตัวเองอ่ะที่แบบว่าเวลาเราแสดงใน stand up เนี่ย that's it that's all you need it's you and the mic ใช่ไหมไม่มีฉากไม่มีคอสตูมไม่มีไฟไม่มีมิวสิกไม่มีอะไรเลย there's no artifice it's just you and it's terrifying but it's also the most incredible feeling in the world so one day you just got up feeling like I need to do something meaningful in performing and then you just go to an open mic did you have any plan like okay let's you know let me write something down and then schedule a day or you just like all right I just need to go right now go yeah I think it was more of that I honestly was just like wow just go like you know I don't remember how old I think I was like 35 at the timeรู้สึกว่า come on just go it's not what that do you serious mean you look 32พี่ทรายแก่แล้วเนี่ย I'll give you my Venmo ID later yeah I paid Mo to say that y'all ก็คือแบบว่ามีเพื่อนเขาชวนไปไงคือแบบว่าแอบบอกเพื่อนว่าI kind of want to try this what do you think and they're like yes I've been waiting for you to do this for like 10 years dude I'm like because you know มีเพื่อนหนึ่งเขาเคยเล่าฟังว่า fears are wishes so I was like I'm terrified of this but I really want to do it I really want to do it you know ก็เลยแบบว่าโอเคไปแสดงที่หนึ่ง and then another place and then another place and then people ก็แบบwhy don't I invite you to come do my show ใช่ไหมนี่คือ New York comedy scene right and then you do another show and then you do another show
And then all of a sudden I'm doing all these shows and you know Mo as a comedian yourself, like 1 minute is an eternity, 5 minutes is forever, 20 minutes is like your entire life, ใช่ป่ะ on stage. Yeah. So one big moment for me was when this one comedian saw me at a show like a few weeks ago and invited me to do her show. I said, yeah, sure. แล้ว she ก็แบบ มันก็เป็นบาร์แบบเล็กๆน้อยๆในนิวยอร์ก East Village อย่างเงี้ย and she's just like, yeah, can you just be the closer? Can you be the closer? You can go as long as you want. ใช่ So I was like, huh? What? And I had probably like 10 friends come. Oh my God, I just want you to be the headliner. ได้เป็น headliner เลยอ่ะ Oh my God. All right. Okay. So then I did it. And I just like, you just like pull from all the like files that are downloaded in your head, right? Like let's connect. Let me pull something out. ใช่ And it was a blast. Like it was so much fun. And that's the thing. It was fun. ถ้ามันสนุกนะมันก็ต้องทำใช่ไหมคือตอนแสดงแบบ all these regional shows I wasn't having fun. I felt like I was going through the motions. To พระอาทิตย์ like praise to Buddha อย่างเงี้ยแบบอะไรวะเนี่ยแบบนี่เหรอศิลปะในนิวยอร์ก you know what I mean like มันแย่มันงี่เง่ามากเลยอ่ะ and especially like when you think about the ethical issues of being a Thai person in the show, right? It was just like ทุกอย่างมัน compound หมดเลย and I was like oh my God I can't do this anymore. So then when this happened and I was on stage for 20 minutes doing stand-up, I was like this is it. Like, education is my career. Comedy is my calling. นี่คือ calling ของฉันจริงๆ Yes มาขนาดนี้แล้วเอาจริงนะตอนทำรีเสิร์ชฉันก็ไปดูคลิปนะตลกมากฉันก็แบบว่าเมื่อไหร่จะได้ดูพี่ทรายเมื่อไหร่จะได้ดูพี่ทรายเป็นเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่ถ้าสมมติว่าอยู่นิวยอร์กนั่งฟังพอดแคสต์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยคันต้องไปดูแล้วอยากรู้ทรายสมบูรณ์เป็นยังไงเล่าเรื่องจะไปดูได้ที่ไหนเมื่อไหร่คะถ้าคันมากก็เกาให้เต็มที่นะคือวันที่4เดือน November นะพฤศจิกายนก็คือได้แสดงที่New York LGBTQ+ Comedy Festival แล้วก็รู้สึกว่า 3 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องดูใน IG ของพี่แต่ว่าก็คือแบบว่าโอเคไม่เป็นไรน้องจดมา 3 ทุ่มค่ะ3 ทุ่มโอเคมากเขามาแต่ว่าโบยูก็รู้ไงว่าเวลาแสดงในแบบเทศกาลคอมเมดี้ right like they give you 5 minutes แค่เนี้ย yeah like แค่เนี้ย they just give you 5 sometimes แบบ 7 minutes แล้วมันจริงๆอ่ะ in my opinion มันไม่พอ like I love to tell stories I need to be up there I need to be hanging out with the audience ใช่ไหมคือ5 นาทีมันไปมันแบบแป๊บเดียวเอง but I haven't done a real show in a while so I'm excited to just get back up just like feel the audience like just so this one gonna be a longer show huh how long is this one I think this one I mean because it's a big festival so they have to like shove all these comedians in okay, so this one they keep it short ใช่ okay but in the future right in the future you're thinking about doing your own show yes yes แน่นอน okay why not Oh my God. I'll be in New York for that one. Okay. Let me tell the audience again, the listener, anybody who's listening, wanted to go see P Sai ตัวเป็นนะคะ live performance stand-up comedy. Thursday, November 4th at 9 p.m. at Broadway Comedy Club, right? Yes, thank you so much. All right, everybody write it down. Ding, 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 ding. Put it in the calendar. Outlook calendar. I don't know. Okay. Tell your mom. Give Alexa the notification. All right. That one we got. Okay. Oh, even though the last thing I want to say, I just also heard from a really big bird this time that you're doing your second master degree at Harvard right now. What? Yeah, just, a little school outside of Boston. Maybe Oh my God. Oh my God. This is so crazy. What are you studying this time? So, thank you for asking. So this is a Master of Education. And what I'm doing is I'm focusing my studies on the intersection of higher education and the performing arts through the lens of diversity, equity, inclusion, and belonging. So how to create more equitable spaces
within the performing arts, specifically within the university world. So whether it's, BFA dance programs or Bachelor of Music programs or acting programs อย่างเงี้ยคือสนใจมากเรื่องนี้ใช่ไหมก็คือมีประสบการณ์ในการที่เป็นนักแสดงอยู่แล้วเป็น choreographer เป็น dancer เป็น comedian แล้วก็มีประสบการณ์ใน education ด้วย right? Like I've worked at universities, I've worked at University of Pennsylvania, NYU, Ohio State. So I'm really, really interested in creating a curriculum that mirrors that. So I'm taking classes with like the Harvard Business School, the Kennedy School of Government, learning about policy and how to uplift folks, specifically, Black, Indigenous, people of color, women, non-cisgender, non-white, non-heterosexual folks that are passionate about spaces of equity and restorative justice. คือตื่นเต้นมากตรงนี้ So yeah, I will be done in May of next year. ก็เวลามันก็ผ่านไปเร็วมากเหมือนกัน Oh my god. Oh my god. Oh my god. This is a lot, พี่สาย This is a lot. It's a lot. Like, how do you have time to do all these things and also having a family? Yes, it's a lot. I'm very grateful เพราะว่า แต่งงานก็มีสามีที่ดูแล เราดีมาก and like we've been together for quite some time and he is an educator so he understands my passion to the for same-sex education. marriage in America แน่นอนเมื่อไหร่ไทยจะมีได้สักที กำลังมาพยายามกันอยู่ โอเคแล้วเนี่ยชีวิตยุ่งขนาดนี้วันๆได้ทำอะไรที่แบบว่าแหมไทยๆบ้างไหมเจอเพื่อนคนไทยมีกลุ่มคนไทยทำอะไรบ้างไหมวันๆเรียนแต่ป.โทเล่าเรื่องตลกจริงๆอ่ะคืออยู่ Jersey City right แล้วก็มันมีร้านอาหารไทยที่เพิ่งเปิดที่ Jersey City called 1D สยาม It's the same family as 1D in Manhattan and I am there all the time เพราะว่า I will tell you the menu is okay. Oh my gosh แบบยอดเยี่ยมจริงๆใช่ That's what I'm doing when I'm not in school, when I'm not working full time, when I'm not working for Harvard, when I'm not doing a show, when I'm not cooking, when I'm not taking care of the dog เราจะอยู่ร้านอาหารไทยชื่อวันดีสยามครับใช่ชื่อร้านอะไรนะคะขออีกทีวันดีครับวันดีไทยวันดีสยามวันดีไทยที่ Jersey City ออกจากรถไฟที่ Grove Street แล้วก็เดินประมาณ3นาทีแล้วก็ถึงปั๊บใช่สุดยอดเดี๋ยวตอนท้ายนะคะจะมีภาพขึ้นแล้วก็เก็บตังค์ดิสยามเป็นสปอนเซอร์หล่อเล่นโอเค before we say goodbye yes this is for anyone who is listening and whose heart is touched by your story feeling they resonate with you they wanted to be a stand-up comedian they wanted to dance 7 hours a day they wanted to be somewhere married to same-sex person, have a dog, have a busy life, or just be fabulous, just like you, Do you have any word of wisdom to share? I mean, it could be from you. It could be from SpongeBob, as long as it was helpful to you in your journey. I think that the one thing that has helped my motor running is from a 90s song from a Swedish group called Roxette นะที่เรียกว่า Listen to your heartจริงๆมันอาจจะฟังรู้สึกคลีเช่มากแต่ว่า Listen to your heart เนี่ยมันทำให้ทรายสมัคร Harvard ตอนอายุ38 Listen to your heart ทำให้ทรายตัดสินใจเป็นแดนเซอร์ที่นิวยอร์กใช่ไหม Listen to your heart เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเค I am a gay man this is who I am เราก็จะ come out ตอนอายุ16ปีที่เมืองไทยคิดดูสิ in like 1998 คือ Listen to your heart เนี่ยมันอาจจะแบบเหมือนว่า it looks like it's something that you put on a poster you buy in like Anthropology or something but it's something that's real you are the only you in this world แม้ว่าyouจะเป็น composer หรือ director หรือ comedian หรือanything right like you just have to follow your heart เพราะว่าถ้าyouไม่ follow เนี่ย it's gonna track you down and force you to do it in some way you will be explode at some point yeah you have to do it exploded kitty okay nobody get that joke never mind bye cut it up okay พี่สาย that was so great it was such an honor to get to interview you today to talk to you about your life getting to know all these cool stories and all right next time in New York gotta go see your stand-up That's going to be a big story, and we're going to go eat the Thai food at 1D. Okay? Yes. Thank you so much for inviting me. ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับ